Poi mong mong hi na. Chapa bazar hung kai, anang ahon. Ipi ipi abol ta. Ni lhum kei kisei boi jeng ahi. Ahai mel toh, ahet toh kipha chet jeng ahi na. Kipa mama jeng in, afel mama jeng in. Asei ben hi pa kei koma sei a, ka houbung mipi te hi. Lhagao Theng achan diu ti hi, aboi akhohsah mama jeng in na. Hitabang church pastor, lhagao lama khohsah theina inei u hi, kipa mama jeng, Pathen in ibonchauvin phatthei eiboh peh u hen lang. Thu khat gasei tari teleng. Tulai mi tampi in, eiho Seventh Day Adventist hon ihet u hi, cholngah ni hi dih asah tho. Min ha sei pen che pian diti ngai lo. E, Houhil. Cholngah ni Saturday ni chu kinit nan tin na. KBC, ECN kium mang lei ipi khoh dem ti hi mi tulai ata asei atam in ahi. Hijeh chun hiche hi aboi aboi khat jeng ahi. Khatvei hi Bible study bol a kache val hin, ka pate ho khat hin, pate kata, evangelist senior ho khat hin tin asei na. Hita min thu asei sei adoh ji leu hen, ama khatvei hitin sei hen. Kho khat na hin, Bible study kibol a la hin, na. Mi tampi hin thanopna nei tauve, Seventh Adventist hi di chu, athao nom e ti di chu. Athao nom a nom jeng, ale hiche phat na hi. Adventist a lut dia kigot lai tauvin, hiche la Sunday pastor pau chu ahung in. E, nangho ipi dinga chu pouva naboi u ham. Cholngah ni kiti chu, amahon Saturday ni man u hin, eihon Sunday ni man u hin. Ani kho hoi che pen hi, athupi poi je. Itahsan in athupi ahi na he. Hijeh chun, amahon Saturday ni man u hin, eihon Sunday ni man u. Akikhehna imacha um poi tin asei na he ti chu. Idei dei nikho a kicholngah thei hi na he. Saturday ni sese a kicholngah chu cholngah ni ahi poi je, ati tan ahi ti chu. Ale hiche phat na chun mi tampi chun Saturday ni a kicholngah ding chu anung kit tauvin ahi. Anung kit jou uva chun, ale Sunday ni khat hi, pastor pa chu, khoto langa um ahi jeh chun, khomol langa houin ahi jeh chun, ahung touvin ahi la hin. In maite hi, chang vo ding ana kigo uve ti, ti. In kiang te. Chang vo ding ana kigo uvin. Hung o, houin kai in cheu te, ati le. Khat pa chun, a in nei pau chun. Keiho hi tuni kaboi behseh uvin, chang kavo uving katin, Monday ni le houin kai tauving kate, ati le. Alunghang thim e ti, ima chu sei nom poi ati. Tou kit in ahile, insa khat jep pa koma chun. Hung o, tuni ga kikhom u te, ti le. Khat pa chun. Keiho, kachang u vo ding ta hile, ipi ipi ham suhtoh ding um hin. Wednesday ni le kikhom tauving kate, ti le. Na nop nop ni uva chu na kikhop thei um ta, hung lunghang tai ati, ati. Ala khat pan nang. Lamkai pu, ni khat nia nasei chule, in nop nop nia kikhop thei nati a, keihon, kakiman ni ni uva, kakikhop ding kakigot tauve ati. Kasei lona pen chu mi tampi kipal ji chu, ithusei a kona hile na. Chuti chu ahi jeh chun. Eiho vang chu, Pathen in, phatah a kacholngah ni theng nanit uva, kacholdona phatah a nakicholdo uva ahile, napu napau Jacob gouva kavah ding nahiuve ati chu. Pathen phatthei ichan theina ding uva chu. Eihon jong, cholngah ni mandan ho, ikichuh ding u. Hoitah a iman got ding, cholngah ni thanom tah a iman ding uva Pathen mina kahin tepna nom in ahi. Bible theng nasim u hite, Revelation bung 3 chang 20 na hin. Ven, kot khah bula kading e, kakiu kiu jing e. Khat touvin ka-ogin ajah a, kot eihon le ahenga kahung sunglhah a, ama chu an kaneh khompi a, aman jong an eineh khompi ding ahi. Pathen theng sena Pathen in phatthei boh uhen lang na. Hiche Bible na asei a chun ipi ham ti teng le Jesu Christan hitin asei jin ahi ne. Keima kot khah bul in kading in, kot kakiu kiu jing in ahi ne. Koi tabang khat in ka-o ajah a, na. Kot eihung honpi ahile, asunga kalutna, ken amaho chu an kaneh khompi ding ahi ati. Tulai jong vang an ineh pehna, igenthei pehna min kot hung kiu a an kaneh ding ati khu, nom behseh lou ahi ne. Igen, kilhah lai a chu. Ahivang Juda te tradition a chu ipi ham ti teng ahile. Min an aneh pehna kot ahung kiu a, an ne dinga, ahung lut, an aneh peh ta, min kot ahung kiu a na. Ahung sunglhah nang toh an naneh khom thei ahile. Na insung jong, na louma jong phatthei channa ahi ati, ati chu. Chu tahsanna khat anei u chu. Ahia chu Jesu Christa in ipi ham asei em ti teng ahile. Keima kot khah bul in kading, kot kakiu kiu ve ti Jesun asei ahi ne. Tunin nang le ken jong. Pathen hin ilungthim sunga akiu kiu jing ahi ne. Kacha hung lut ding kagon ahi ne. Na lungthim sunga hung lut ding katin, nang toh chengkhom kate ti hi Jesu Christan tunia eihoulimpi nom ahi ve ne. Masang lai peh hin, Nupi khat hin, achanu hi akipui in, ahamthei bep hi akipui in. Anao chu po imut ding hin, a-oi jin ahin he. A-oi jin ahile, a-inkot po chungchan uva chun, Jesu Christa hiche lim hi kitah a amun ahi ati chu. Ahile, achanu chu, chapang neonu chun, anu koma hin, "He nu, hiche lim khu ipi ham o?" ati ahi ale. Anun, "Boi, Jesu Christa kot phunga dinga, kot akiu ahi, insung lut noma kot akiu ahi," ati chu. Ahile, achanu chun, "He nu, khat beh in kot kihonpeh thei le ong," ati le hin, "Boi, imun, imun," atin, a-imut sah tan ahi ati chu. A-imut na tah ho lai tah chun chomkhat jouvin, achanu chu ahung khang in, ha kap in, ahung kap in ahi ati chu. "He nu, ka imut pen in ka manga Jesu Christa insung, in polang uva kot ading in, kot na phunga ding, kot akiu kiu jing in ahin ahi. Ipi dinga ka pa toh nangin kot hong go lou nahi hon ham?" atin ahi ati chu. Tunia jong Jesu Christa hi, in mai uva, in kot phung uva ding ahin ahi, kot akiu kiu jing ahin ahi. "Ka cha, kot ka kiu kiu ve, hung lut ing katin, insung sempha ing katin, nangho toh cheng khom ing katin, nangho toh an ne khom ing katin," ti Jesu Christan adei ahin ahi. Hijeh chun, i Pakai Pau Jesu Christa kot phunga adin hi, itih chan idin sotsah ding u ham? Na, kot hong vah dinga ikigot nalai u ham ahilou le, "Pakai, kot hong dingin ka kiman nai hih uve," iti u ham ti pa hi question lentah ikidoh ding uvin ka nom in ahi. Tuni lha hin thusim ina sei ding ahiuvin. Old Testament a leng ho chungchang thu ina sei ding ahiuvin. Jehoram toh thempu Jehoiada chungchang thu ina sei ding ahiuvin. Hiche a kona hi chaten jong ipi ti hi ikihil thei uvam, nu le pa ten ipi ti ikihil thei uvam ti pa hi ina vet ding ahiuvin ahi. Chronicle thusim bu 2-na bung 21-na chu ana ve leu hen. Hichea thusim a kahin seitho jing ding ahin ahi o. Ahile, ipi jeng ding tam ti teng le, Jehoshaphat hi Judah lengpa ahin, ama ahung thi phat na chun, apu apa te toh David khopi a chun akijam khom tan ahin ahi. Hichun ama athi jouva chun, achapa Jehoram, achapa lenpen pa Jehoram kiti pa chun lengvai ahin po tan ahin ahi. Jehoram hin lengvai ahin po a chun kum 32 bou ahin, Judah gam a hin leng kum 8 vai ana hom in ahi. Jehoram hi ama leng ahung hi a chun sopi pasal ijat ham khat anei ahin ahi. Apa hin athi masang a chun Jehoram koma hin, "Kei hi kathi ding ahitan, kathi masang a hin nangho sese gou nahoppeh ing kate," atin. Hijeh chun anaote pasal ho jouse toh ama chu akouvin, anaote ho jouse chu gam le go, nei le go, sana dangka ho ahoppeh in. Ahinla, lenggam chu ama pasal alenpen ahina toh dolin, Jehoram chu Judah lenggam chu apetan ahi. Apa ahung thi thi jouva chun, Jehoram kiti pa chun, papsetna in hinkho ahin mang tan, ipi abol tam ti teng le, asopi pasal ho jouse chu, anei le go jouse chu alahpeh in, abon uva alol u asat tan gam in ahin ahi. Kipapsetna hinkho amang in ahin ahi. Bible chun iti asei kit nam ati teng le, Ahab chanu akichenpi jin Jehoram lengpa Ahab gitlou jouse le Israel leng dang ho umchan phalou ajom e. Pakai mitmun thilse jeng bou ana bol in ahi ati chu. Jehoram kiti pa hin ipi ham ti teng ahile, Pathen in ipi asei ham ti teng le, Judah mite ho hin ipi ham ti teng ahile, ji nanei teng uva ahile, Pathen he ho, Pathen insung mi ho bou nakichenpi ding ahi ati chu. Ahinla Jehoram kiti pa hin ipi abol tam ti leng hung hi a chun, aji dingin Ahab toh Jezebel chanu akichenpi tan ahi ati chu. Akichenpi in Judah gamsung jouse chu jon thanhoina, gitlouna in hinkho amanpi tan ahi. Hiche chun asopi ho athat in, nei le gou jouse, asopite ho jouse alahpeh in, khomol dung jouse, thinglhang mol dung jouse, Pathen houna gan kilhai in ho jouse chu asuse in, Baal kihouna milim doi ho chu atungdoh tan ahi. Hiche pettah hin ipi hung ti tam ti teng ahile, Elijah themgao kiti pa hi khat lekha ahin thot in, Jehoram chu lekha ahin thot in hitin asei tan ahi. Vo Jehoram, Pathen in nang hin nachunga thu atan ding ahi. Napa Jehoshaphat chondan in hung nachon pon, napute ho, Pathen mi he ho, chondan in jong nachon pon. Hinla Israel mite, leng phalou, Ahab le Jezebel nungjot na juijin. Israel mite jouse numei jong mangin aumpi tan ahi ti chu. Judah mite jouse. Chu kit seh hilou helin, nangman khomol dung jouse a, Baal kihouna, milim doi ho, naphutdoh in. Gitlouna nasatah in hinkho namang tan ahi nahi. Hijeh chun, Pathen in nangma dou dinga Arab mite le Philistine mite ho jong ahin tildoh ding. Nachate jouse atha ding, najite jouse min akilah ding. Nanei nagou jouse mi jouse nagalmiten achom ding ahi nahi. Chutah le Pathen in nang hi nachunga natna phalou tah khat nachunga alhunsah ding. Nagiljang hung lotdoh ding. Pathen in aden a nagiljang chu damthei lou hela nathipi ding ahi ati ta chu. Ale phat chomkhat jouva hin, Pathen in Palestine mite ho, Arab mite ho chu ahin tildoh in, Judah gam chu ahung sat tauvin, Jehoram chu asat lhu tauvin ahi nahi. Hiche chun, achate jouse athapeh uvin hinla, alenpen pa vang chu, aneopen pa vang chu, ahing hoipeh uvin. Ajite ho jouse jong, soh in apuimang tauvin. Anei agou jouse alahpeh nungsang uvin, ama chu a in a achangseh in adalha tauvin ahi nahi. Jehoram chu phat chomkhat jouvin ahung dammo tan, agiljang ahung lotdoh tan ahi nahi ti chu. Oija kon agiljang hung lotdoh in, anam a namse jing, thousi hon aphat seh a abop jing ahiuve ti chu. Hijeh chun, hiche nat thoh lal sasa chun agiljang alotdoh in, athi tan ahi nahi. Hiche na vet rei tileu hen. Jehoram hi athi a chun mi koiman jong alungse pon ahi ti chu. Gilou behseh a mite ho jeng kisan jong amu nom lou avetda ahi nahi. Bible hin asim rei tileu hen. Hiche nung hin Pakaiyin Jehoram lengpa giljang anatsah tai. Kum 2 sung tobang akhohse cheh cheh jengin, akhonkhon nan gimgenthei chungnung thoh in lengpa Jehoram athilo tai. Apu apateu lunghempina kibolna bangin, amiten Jehoram lunghempi nan lhumpi adeng pouve, ati chu. Abana nei vekit te reu hen. Jehoram hi kum 32 ahin leng achangin, kum 8 sungin Jerusalem khopia lengvai apoi. Athi chun koiman ahoh poi, ati chu. David khopia avui nauvin, lengte lhan a vang avui tapouve, ati chu. Masang lai chu ipi ham ti teng ahile, lengte ho hi athi teng uva le hen, amite hon athi phat le alainatna avetsahna uva chu, khaodip pon akisil uva, alu uva vut akinu uva, khosung pumpi meisal adet jiuva, ni get tobang hi thi upna hi anei ji ahiuvin ahi. Ahinla Jehoram athi a chun, koiman apohnatpi pon ahi ti chu. Vo lengpa tin akap ding jong aumpoi ati chu. Khosunga chun meisal jong adetpi pouvin ahi ti chu. Ama chu aphatlou behseh jeh a mite hon amu nomlou jeh chun, David khopi a vang chun avui nauvin, lengte kivuina a vang avui tapouvin ahi ti chu. Masanga chu lengte ho hin insung mi, leng insung mite jousen leng kivuina ana nei soh kei ahiu chu. David khopi a chu. Agitlou behseh jeh a, achonsetna asan behseh jeh, mi ho toh kitoh theilou, amite toh kitoh theilou jeh chun, amiten angailu pouvin. Athi a chun koiman jong lunghempina meisal jong adetpi pouvin. Koima jong akap pon. Koiman agelphai jong anei pon. Athi chun David khopi a avui jeng vang uvin, lengte kivuina in avui tapouvin ahi. Leng hija, leng chang ding dol, changlou, ajeh chu Pathen ataitom jeh ahi nahi. Pathen deilou banga akisah jeh ahi nahi. Hijeh chun nang le kei hin jong tunia hi Jehoram tobang chu ihi maithei ihiuvin ahi nahi. Pathen in nangho hi leng chungnung, thempu chungnung tia kikou nahiuve ati chu. Ichih theilou uva, nun le khan, chon ding dol banga ichon lou uva ahile, Pathen in eiho a kona hi thil eigonpiu chu eilah mangpi thei u ahi. Abana na vekit rei taleu hen. Jehoiada kiti pa hi koiham iti kit teng ahile, ama hi thempu ahi nahi. Jehoram chapa Ahazia athi phat na chun, Ahazia jinu hin Athaliah ahi nahi. Athaliah hin ipi abol tam ti teng le, ajipa thi thi phat na chun, leng insung mite jouse hi tha ding ago tan ahi le chu. Hiche lai pet tah, hiche lai pet tah hin, Jehoiada kiti thempupa toh, Jehoshabeath kiti nu hi, ajinu hi, houin sunga leng natong ahi lhonin ahi. Hijeh chun leng Joash naosen chu leng insunga kona aga puidoh lhonin, Pathen houin sunga chun ana chenpi lhon ta, ana sel lhon tan ahi. Hiche chun amani hin angaito lhon chu ipi ham ti teng le, hiche chapang hi tun khohena hih jongle, khatvei teng le Pathen nao, Pathen thaonu ahi jeh chun leng hung chang ding ahi ti hi ahen ahi. Hijeh chun ajinu toh amani hin Pathen thu in phatah in akhoukhah lhonin, Pathen thu bang bangin phatah in hiche naosen chu ana vetup lhon tan ahi. Kum 7 alhin phat na chun Jehoiada kiti pa hin Israel mite ho jouse chu akou khom in, Joash mipi lah a adindoh sen, ama hi ilengpa u ahi, ati tan ahi. Hichun ama hi lenga atungdoh tan ahi. Joash leng ahung hi phat na chun, kum 7 chapang chun leng vaipoh ding dan ahet lou ding ahin ahi. Ama chu leng hi hanang hijongle, agangpa ti ding ahi jengin, Jehoiada kiti pa hin leng vai chu gamsunga chu vai apohpi ahin ahi. Jerusalem kulpi chu houin chu adehset a, houin dehset chu abang ho jong segam hita, asunga jong gen kithana jong um thei talou khop mama hitan ahi. Hijeh chun mipi ho koma offering in dong uvin, offering lau hite tin houin chu asem thah uvin. Jehoiada adam sunga chun Judah mite ho jouse chu Pathen thun akimangcha lheh jeng uvin ahi. Pathen lunglhaina chu Judah mite ho chun amu kit tauvin ahi. Jerusalem a chun gen kithoina, gimnamtui jong akilhut tan, Pathen alunglhai mama jeng tan ahi. Mipi hon jong Jehoiada thempupa chu angailu mama jeng uvin, a-it mama jeng uvin ahi. Bible a ivet teng ahile, Jehoiada chu atehse lheh jeng tan, ahinkho jong alhing tai. Hijeh chun ama jong athi tan ahi. Athi chun ahinkho mong mong kum 130 alhing e. Abana na ve kit ta rih leu hen. Jehoiada hin Israel te lah a thilpha bol chule, Pathen lama jong thilpha abol chule, Pathen in houin dinga thilpha ana bol jeh in, David khopi a chun lengte toh avui tha tauve. Pathen loupina chang hen na. Phatah a achon jeh chun, leng ahilou vangin, Pathen lungdei banga aum jeh chun, athi a chun mihon meisel jong adetpi uvin, leng bol bang bangin abol uvin ahi. Khosunga chun mi jousen athi chun khaodip pon akisel uvin, alu a vut akinu uvin, Jehoiada thempupa chu alunghempi uvin, leng ahilou vanga chun, miching, mithem, Pathen hemi ahi jeh chun, David khopi a leng kivuina in avui uvin ahi. Ga ngaito tei tele hon ka insung mite ho. Jehoram chu leng ahin ahi. Lengpa chu leng kivuina a kivui ding hilou ham? Ahivanga achonset jeh, agitlou jeh, aphatlou jeh a chu leng kivuina a kivui lou ahin ahi. Ahinla Jehoiada vang chu leng ahipoi. Nang le kei tabang mong ahin ahi. Thempu maimai ahin ahi. Ahivanga achonchan, anun akhan chu Pathen lungdei bang ahi jeh chun Pathen in ama chu achoisangin lengte kivuina a avui uvin ahin ahi. Tunin jong, nang le kei jong, ichih theilou uva ahile, lhagao va ieldoh lou uva ahile, penthahna dihtah ineilou uva ahile, tunia Pathen in eipeh u Seventh Day Adventist thutah hi eiho kona kilamang thei a, midang kipe thei ahin ahi. Ichih thei u angaijin ahi. Jehoram jong chu Pathen in Seventh Day Adventist dinga dihtah akou ahin ahi. Pathen thu bang banga chon dinga Pathen in akou ahin ahi. Pathen in Jehoram koma chu ipi asei ham tile, keima dei bang banga nachon a, hoitah in khotheng naman a, responsibility kapeh nadol a, kamite napuihoi a le kadopsang ding ahi ati chu. Ahivang Pathen lungdei banga achon lou jeh chun, aleng hina jong chu achan ding dol chang lou ahin ahi. Nang le kei jong tunia Pathen in asei chu ipi ham ti teng ahile, kachate ho, phatah a cholngah ni theng nanit uva, neh le chah hinkho kitup tah naman uva, Lhagao va na el uva, Pathen thu la lampang na tui uva ahi a le, ka dop sang ding na hiuvin ahi ne. Zion mol sang chungnung pen a ka tousah a, van gam nikho teng jong le, alen pen hi dinga Pathen in eisem ahiuvin ahi. Ahinla Pathen in hitobang chanvo eipeh ho chu, i nahsah lou uva, i nop dan dan a i chon uva, i dudu i neh uva, khan gitlouna hinkho i man uva ahi a le vang, Pathen in i chan ding dol u, Lhagao Theng jong hi eilah peh uva, ning langkhat a, achang thei lou ding dinmun khat a ana um ta. Ahivanga, duchatna tahtah nei a, Lhagao Theng duchat tah a hinkho ana mang ho chu, Pathen in eiho i chan ding u chu alah a, mi chom a peh thei ahi ne. Pathen themgao nun hitin asei jin ahi ne. Ni nunung teng houbung tampi hi Pathen Lhagao Theng in apol thei lou, anun akhan kitup lou ho hi, houin a kona pot uva, amaho houin atouna mun chu midang atou ding ahi ne, ti. I chih thei u ngai jin ahi ne. Hijeh a chu, tunia hi nang le kei in jong hinkho kitup i man phat u, hinkho theng i man phat u hitan ahi ne. Chingthei tah in hinkho i man ding un ka nom in ahi ne. Lhagao Theng chang thei ding khom a hinkho i man u ngai tan ahi ne. Adventist mai mai hi ding uvin kigo pou hite. Adventist ni sagi ni a kicholdo mai mai a ding in kigo pou hite. Seventh Day Adventist dihtah hi ding in kigo hite. Ni sagi ni a kicholdo te, Jesu Christa ani veina hung ding ngah ho kitina ahi ne, Seventh Day Adventist ho hi. Ni sagi ni a kicholdo uva, i lungthim pumpi uva Pakai hung kit tan tia, dangchahna tahtah, Pathen second coming a hung na ding hi, i Pakai pau Jesu Christa hung na ding hi, thanom tah i ngah u hinam ti pa hi kingaito diu ka nom in ahi. Tuni in ga ngaito ding taleu hen. Tulai ka thusei hung sot jep hiu ding ahin, ana ngaithem uvin lang. Eiho hi i vang u apha mama jing in ahi ne. Pathen thusei them khat hitin asei in ahi ne. Eiho vang Pathen phatthei i chang uvin ahi. Khatvei hi leadership training hi China gam a ka bol in ahi, ti chu. Leadership training bol dingin China gam a ka chen ahi, ti chu. LAP hung ti ta meeting a le, China gam a hi Christian ho hin dei bang tah a mun khenkhat na hi open tah a kikhom thei lou chu. Aguh guh a Pathen ahou chu. Alam a jong hin, hiche chun leadership training ding ka chen, insong chunglang peh khat na hin ka kaldoh uvin ahi, ti chu. Hiche a chunga chu asat nasa jeng ahi, ti chu. AC jong umlou ahi, ti chu. Mi 50 jen tah leadership training ding a chun ahung uvin ahi, ti chu. Ahile hin, ipi hung ti tam ti teng le, amaho hin Bible khatcha ana choi pouvin ahi, ti chu. Ahile ken jong Bible hi 20 tabang ka choi ahi, ti chu. Ka choi in ahile, amaho koma hin Bible chu ka hoppeh in ahile, mi 20 bou chang e, ti chu. Adang ho chu achang pouvin ahi. Ahinla achang ho chun khat chun a Bible u chu midang hi ape son uvin ahi, ti chu. Ape son uvin le ken jong ipi dinga nape son u ham kati ahile, hitin mi khat chun a testimony u ana share in ahi, ti chu. Pastor, keiho hi China gam a hin Pathen hi lungmong tah in ka hou thei pouvin ahi, ti chu. Dei bang tah in Pathen ka hou thei pouve. Mipi lah a Bible kichoi, houin kai kiti ho jong mun khat a kikham ahin, keiho umna a jong houin kai kiti ho hi open tah a kikai thei lou, Bible ho jong kisim thei lou ahi, ti chu. Na. Ahile, ipi hung ti tam ti teng ahile, hijeh a chu Bible hi ka by heart ji ahiuve, ti chu. Hijeh chun ken jong Bible text khat sim ding kati ahile, mi khat pa hi kahin sim in kati le, a Bible chu mi khat hi ape in, Bible text hin sim in kati pen chu vet louvin ahin simdoh in ahi, ti chu. Ahile hiche phat na chun amaho chun asei kit in, ahile ken jong kadong in, ahile iti dan a Bible hi, Bible kichoi le kichoi phal louva na mipi lah a, Bible le public tah a nei le kiphal pon, iti dan a Bible chang nahi ti het u ham kati ahile, jail a ka by heart ahiuve, ti chu. Ahile jail a chu Bible kikoi phal ham ati ahile, akikoi phal poi. Jail a um ho hi houbung member ka visit phat leu, paper neocha cha hi Bible kajih doh peh uva ka pe jiu ahi. Hiche sunga chu amahon a by heart ji jiu ve ti chu. Ahile mi khat pa chun, ahung ding pan. Pastor, nangho America ho banga, America gam a, American ho banga, lungmong sel a Pathen na kihou theina ding uvin. Keiho ka gam uva jong Pathen ka kihouna thei ding uvin. Nangho gam a na hou bang uvin. Keiho gam a jong Pathen lungmong a ka kihou theina ding uvin. Nei taopeh uvin. Ati uvin ahi ti chu. Kei jong ka ding tan, ka tao lou ding ahi, ka tin ahi ti chu. Nangho, na gam uva, houin jong open tah in na kai thei pouvin. Na, Bible jong mipi lah a na kichoi thei pouvin. Na dei bang tah in na sim thei pouvin, mi lah a jong. Ahivanga, Pathen thu na lunglut dan pa hi kidang ka sa na hin ahi ti chu. AC jong umlou, hiche lai a building neocha khat na, jingkah a kona pungkal 12 lang na. Na tou vang phungkang lou hela na tou hi kidang ka sa na ahi ti chu. Keiho ka gam uva vang. Houin che ding ho jong car a nom tah in ache uvin. Houin sunga jong AC aumin. Ahivang min kikhopna ding pungkal ni jong koima atou jou pon ahi ti chu. Nangho a dinga ka tao sanga, keiho jong hi nangho tabanga, lhagao a ka dim uva, hahsatna ka thoh galkai theina ding joh uva, nangho jong in keiho joh a hi nei taopi ding ahi ve ti chu. Tunin jong hi, ga kingaito ta ji ta leu hen. Mi vangpha chungnung hi uvin ahi na. Taona i man theina lai u chu. I kikhop theina lai u chu. I kikhop jiu a koiman jong i hotbol nailou piu va. Koiman jong i ding suhkhah nailou piu chu mem. Ahile iti dan a thase thei ding ihiu ham. Tun Arab gamlah dunga khom. Koi jo pu ho khat college ka kai lai ama hi. Oija ngah jou va Arab gam a Lebanon gam a hi. Church pastor ka toh ahin ahi ti chu. Ama in houin ka kai nau chu city a kona nel dila ahi ti chu. Nel dila chu kijot. Gari jong kikhah tup beh khuti lou le lu chunga nel di dim jeng ahi ti chu. Ka che uva pungkal 3 lang. Lei konoi khat na ahi. Song konoi lah dung khat na ahi. Touna ka sem a cha chu ka kikhop ji ahi. Sabbath ni ka man ji ahi ve ti chu. Ngaito ri ta leu hen. Mi vangpha chungnung te ihi uvin ahi. Tunia lhagao va i din det tahtah lou va le. Khatvei teng hiche tabang ho chu eiho lah jong hung lhung ding ahi ne. Hung lhung kha tahen nang hile, nang le kei jin, tunin, Pakai, nopni dan in, nangma ka tuh hamham ding iti theina diu vem. Ahilou ham khat le, ngatang kati iti kha diu vem. Hiche tunia Lhagao Theng, i dim u nam ti pa hi phatah a kingaito diu ka nom in ahi. Tuni lha hin, topic khat jong kahin seinom in, phem naote ho adeh sana. Jinei nau lai ho ding sese a kaseinom khat aumin. Hiche phem ti tinga nu thu pa thu man ding dan jong kaseinom in ahi. Phat kanei lou jeh chun topic ni kahin gop khom jing ahi in na. Naote hon jong adeh sana nu le pa jabol ji dan i kichuh diu kanom in ahi in ahi. Ephesi bung 6 chang 1 a pat chang 3 na chan a sim leu. Chate, Pakai a nanu napa thu nungin, hiche chu chonte ahi in ahi. Nanu napa jabol in. Thutep la thutep masa ahi in ahi. Na phatthei a leiset a na hinkho sot theina dingin, nanu napa thu mangin ati chu. Pakai a nanu napa thu mangin ati na ahi. Na. Tuni in Pathen lungset in vangpha uvin ahi in ahi. Nu le pa i nei nalai uvin. I dammo teng jongle, i jen ding, i boipi ding aum nalai jin ahi in ahi. I vangpha mama jing uvin ahi in ahi. Nu le pa nei nailou kho ve leu hen, i het ding ahi uvin ahi in ahi. I nu i pa dam sunga hi, nu le pa ja ding dan jong i kichuh ding Pathen mina kahin tepna nom in ahi in ahi. Anu apa sen jat jat jing, anu apa ngim jing jing kiti hin, vangphatna tolou ahi in ahi. Yes, nu le pa ja ji dan jong kichuh ngai jin ahi. Ka loi ho khat hin, Spicer a kom lai hin Laos ho na, yo, abita Cambodia koma Laos ho khat hin, hita sei chu. Ama hin ta sei chu. Ka nu le ka pa hi kicheng hon ahi ati chu. Athusim asei chu. Ahile ka nu hi nao anei thei lou ahi ati chu. Ka insung mite jong ama dinga tao tao jing ahi ve ati chu, nao neina dinga chu. Aha tao dan dan u chu. Ahile chomkhat jouvin ka nu hin kei in gop ahi ati chu. Kei in gop min ahile, Ka insung mite kipa u. Ka ni ka gangte ho, ka sopi ko ka naote, ka nu nao gop, kei gop chu. Akipa dan u chu ti ti. Ahile nao nei ding ni hin. Ka nu hi complicate hung hi tai ti. Ahung hahsa tai ti. Doctor ho hin asei chu, doctor pa hin. Ka nu le ka pa koma hi. Nao ahin dinga le anu abei ngai. Anu abei dinga nao athi ngai e ti. Ati tauvin ahi ti. Ka pa vang chu anom pon ahi ti. Ka nu joh chu, nao chu Pathen jal a kinei kit thei nante. Anu hi hoi hingin ati na ahi ti. Hospital room a polut uva hin. Ka nun asei chu ipi ham ti nga le. Ka jipa hin nao adei behseh in. Ka insung mite nong, akineppi pen, kei hin nao kahin nei ding ati ahin. Lungset in kei kipedoh ing katin. Ka nao hi nei hing hoi pen ati ahi ti. Ka nu chu chuni a hospital a thi ahi ti. Ka nu lung jong ka mu man lou ahi ti. Anung sanga ka inkoten eiseipeh ahi uve ti. Ahijeh chun ka pa ka mu teng le ka pan adou lal behseh jingin. Ka pa ho ka ngailu mong mong in ahi ti. Ka pa ho kamchang khat na sia ga ho ding ka nom pon ahi ti. Ka nu um talou, ka pa ka ja dan dan khu na, ati chu. Tuni naote hon, eihon phatah a ikingaito u ngai jin ahi. Nu le pa ja ji dan hon kichu u ngai jin ahi. Bible in asei chu, chapa chingin apa kipahsah in, chapa ngol in vang anu dingin hesohna ahi ji e ti. Tunin, Bible in chapa ati ti ngai hela pasal seh seh atina ahipon ahi ne. Numei jong atina ahi ne. Inu ipa kipana ding dol a hinkho iman hinam. Na, phatah a ikingaito u ngai jin ahi ne. Mihem khat hi ahi a le. Leiset a ihung pen ta ahi a le. Amasapen a ingailut ding chu inu ipa ahi ne. Leiset a ihing nu, ihing pa ban ingailut thei lou va ahi a le chun. Imu kha lou beh Pathen chu iti kingailut thei ding ham. Leiset a iheng ikom, isopi iunau, ini igang ipi le pu ingailut thei lou va ahi a le. Imu kha lou beh Pathen ingailut ding kiti vang chu thil hahsa ahi ne. Hijeh chun nu le pa ngailut dan hi ikichuh diu ahi uvin ahi ne. Bible in ipi asei em tile, anu apa gaosap chan chu muthim laiya thaomei kimut mit bang ding ahi ati chu. Light hung thi pet na ikimaimo kho hah tho chu na Bible in asei chu. Light akidet det na, mu hung thim, mu hung thim thim a, amei kidet, kisuhmit pi tabang ahi ati chu. Anu le pa ja lou chu. Khatvei Proverb bung 30 chang 17 na khatvei gasim ta diu te oi bon ven o. Apa mitche kehkhum a, anu tehse nahsa mu a bol a chu, va a ten amitchang achuhdoh a, muthong ten along aneh diu ahi, ati chu. Nu pa ja ji dan hon kichuh u ngai jin ahi ne. Pathen lungset in kaneo lai in ana kibol ji tong le tu vang hin kanu le kapa kangailu mong mong in ahi ne. Ipi thim khat na lhaset kha ding u. Kei jeh a amitlhi lon kha diu ti hi kati a ja mama jing in ahi ne. Hijeh chun Bible in anu le pa ja lou na. Ipi ti sei da. Anu apa tehse ja lou kiti chu. Ipi sei, va in amit chudoh hanang, muthong hon, atahsa neo hon ati nalai chu. Ahijeh chun nu le pa ja di dan hong hi naote hon ikichuh u ngai jin ahi ne. Nu le pa ja lou ham khat. Anop nama hou i um kha uva hel phatah a ikingaito u ngai jin ahi ne. Ajou teng le avangse hi ding ahi uvin ahi ne. Leiset a hi mi lolhing ho hi phatah a ivet teng ahile, anu le pa ja ji ho bou ahi ne. Bible a jong ivet teng ahile, anu apa ja, Pakai ja, anu apa ja, mi tampi aumin ahi ne. Hiche ho tabang hinkho iman ding ahi. Ahivang tulai leiset hi ikivaipoh dan ivet teng ahile, nu le pa khenkhat hin vang hin achate ja thei dol ding dol ten aum ji pouvin ahi ne. Hitabang hinkho mang i um kha uva nu le pa te phatah a kingaito diu kanom in ahi ne. Kaloi ho khenkhat kamu jin. Puna kasa mama jengin. Anu apan kani apohsah. Ju ajohsah u. Na. Number 4 la anu apan agent a ajah ti jong mi aumin. Kagel tou chatna hin anu apa khun achapa, achanu khu angailut lou hi kati jin ahi. Minu mipa pha in acha ngailutna le chutobang chu abolsah ding katahsan pon ahin ahi. Pathen jal le kanu le kapa vang hitin aumpon, kakipah mama jeng ahi. Tuchan in ka insung mite, kanu lente na, kapa lente na, kani kagangte hiti hi koima aumpon, kakipah dan ahi na. Hiche tah sanga, jou kha le hitobang in nabol kha diu vem tia ivelhi jing kei, ihil jing dinga um, kigosa dim jing ahiuvin ahin ahi. Kaloi ho khat hi, kapuna mama jeng jin. Anu le apa hin number 4 athahsah jin ahi. Kidang kasah ahi chu. Minu mipa khat hi acha number 4 pou pohsah lele. Kani pou pohsah lele. Kani lou na, lhou dinga sol vang mi um ahile. Kani at ding pouva, achate sol vang mi um ahile. Hitobang hi kha le, phatah a ikingaito ding ahiuvin kanom in ahile. Icha ingailut tahtah ahile, hitobang ho hi ibol lou hel ding ahiuvin ahile. Naoten jong, koi hanang hijongle, inu ipa ingailut tahtah ahile, inu ipan hitobang sei hanang hijongle, iche lou diuva Pathen mina katepna nom ahile. Bible in Pakai a nanu napa thu nung uvin ti chu. Ahijeh a chu Pathen thu tah kitoh louva ahile, no iti ngam jeng ding ahiuvin ahile. Chutah le igamsung tulai tah hin drugs aha khat lheh jeng tan ahile. Nikhat hi Pastor Samuel te hin Bible study bol dinga kigo lhonin. Kei hi Tuibong khel langa chu Louphai a ka in u hijeh chun kahung phei jin ahile. Tuibong a hung ka upan thil hung la pa in ati jeh chun. Forest, traffic junction koma khu ka kinga ahile hin. Nu pakhat hi. Anumeinu in acha naosen akipoh hi chu. Ani hon a lou abol lhon, lou chang. Ana kikap jou hon a, kavet hi chu kikap jou hon a. Ahung dingdoh, ale dingdoh thei hon lou, ajinu chu lhu ahi chu. Alhuh phat a chu anaosen chu kap a, anaosen chu, "Mama, tui e, tui e," ti chu. Kalainat dandan chu. Adang cha ahi chu. Manu apang chu het thei hon talou chu. Ding jong ding thei hon lou chu. Ahivang anungsanga anaosen poh chu dangchah a kap ahi chu. Ala kei jong ta kanailut phei le koma pharmacy bol nupi khat ahungin. Tui ahin choiyin. Najah hon chalou ham? Namelset hon behseh chu. Nu pakhat hi hon na, minu mipa hi hon ta. Nacha lunggel jong nahet them thei hon lou ham? Hiche la drugs nabol hon ati. Hou ta hou a naosen chu akup lha a, anu a kona alahdoh peh. Tui adonsah a. Kamitlhi pot ahin. Igamsung tabang chu hita chu. Drugs a hi mi tampi kithi dinga um hita chu. Ahijeh a chu, naote hon chu, koi hanang hijongle, loi phalou kiti, ikivoppi lou hel ding ahiuvin ahile. Naloi, supari ne ahijongle kivoppi hih tang. Sikhar ne ahijongle kivoppi hih tang. Mouth fresh pas pas ne ahijongle kivoppi hih tang. Kasei nom ahin ahi. Akipatna ahin ahi. Ibol lou hel ding katepna nom ahin ahi. Nan neopa, i avoid ding diu chu tabang ho chu. Ina hung kholai leng, idon lou diu hi mai jeng ahin ahi. Min kiletsah iti ve tau, iti mai thei na ve tau. Kithupi sah iti na ve tau. Kholoupi chu. Ihinkho ikitup thei a, Pathen lungdei a ichon ding pou hile. Ibol lou hel jeng diuva Pathen mina katepna nom ahin ahi. Koima ha petpet na number 4 kikap jeng koima umlou pi chu. Ju don direct a ju don koima umlou pi chu. Beri hin chep man tin. Sikhar pou hin nen tin. Neocha cha mihem kipan hi chu. Ju don khalou khatvei ju don sah tang. Loli ding thi gam diu, thi ding chat ding chu. Agel a genthei ding chu. Ahivanga, neocha cha hung kipat pat na la, atui pa hi, min ahet het chu. Ahi a chu mi lhubai chu. Ahi a chi, ichi thei ding Pathen mina kahin tepna nom ahi ne. Chutah le nu le pa te koi tabang, hitabang nekha im va hile lungset tah in, chate ho masanga. Ipi ti sei ta, ijo jou talou jongle. Na. Aneh ngol hahsa isa behseh jongle. Chate masangin vang lungset tah in nepo hite ti Pathen mina kahin tepna nom ahi ne. Pu pa ten, sapi asan le anou jong asan e atiu bang ahi. Hiche um thei ahi ne. Ichih thei lou uva le na. Hijeh chun naote hon adeiset in chingthei tah in kho iman diuvin kanom in ahi ne. Loi le pai pol dan jong, loi le pai sem dan jong, ichih thei diuvin Pathen mina kahin tepna nom ahi ne. Itahsa sukha thei ding, ilhagao sukha thei ding, na, ahi ahile, ikipolpi lou hel jing ding ahiuve na. Ichanga, itahsa kihuibet ni, kisuhtupna ding, aphatna ding, ilhagao phatna ding ahile, loi le pai inei lou jong, akhoh naisai ahi na he. Thengsahna hinkho man ding hi Pathen mina ikitepna nom ahiuve na. Achaina dingin, thusim khat in sei tei tei leng. Khatvei hi Lamka Central Church a hin kakikhom in ahile, Mizoram a kona mi khat hi Pathen thusei ahung in aman athusim asei chu nasatah in eitilkhou vin. Hichea kona kakijil doh chu ipi ham ti teng ahile, kanu le kapa adam lai sunga vang hapan a kapan ding, na, alunghan kasuhnat lou ding ahi ti hi, kei jong decision kalah khat ahi chu. Hapan a kapan ahi ne, kanu le kapa alunghan ana kha dem ti hi kangaito jin ahi ne. Aman aseina chu, kapa hi Mizo ahin, kanu hi Nepali ahi ati chu. Ahile, ipi hung ti tam ti teng ahile, kanu hi Nepali ahi jeh chun, kapa insung mite hon adei behseh lou jeh uva chun, akikhen lhon in ahi ati chu. Kapa hin ji dang anei ham ipi ti ham vang chu kahepon. Kanu toh hin kahung kisin lhon tan ahi ati chu. Ahile kanu hi Nepali ahi vang a chun Christian ahi jeh chun, Pathen a ahat mama jeng in ahi ati chu. Ahinlah kei chu, kanu chu, midang hon, ka insung mite ho, midang hon amu dau, bon khoh jat a, ken kanu chu ka engbol kit ahi ati chu. Abang le nang hi jat chom nahi ta, ahilou le kahou jin ahi ati chu. Kanu lungnat ding dan dan chu kahepon ahi ati chu. Kana geldoh pon ahi ati chu. Kanu chu kanop nop in kahou jin ahi ati chu. Ahile, hiti hin kanu hi chomkhat jou hin, ahung kisukha in, akeng langkhat hi ahung kibai thim tan ahi ati chu. Nao atoh thei lou phat, pan dukan tabang, dukan neo cha khat hi abol in ahi ati chu. Abang le kanu von ho chu ka guhdoh pi jeh a, kaloi ho tah, ju don nopna, neh thei nopna, hinkho kamang jiuvin ahi ati chu. Kanu chun jan le, kholai kalen a, kahung gei jongle, in a ine nga nga jing ji ahin ahi ati chu. Abang le ka imut ding kon le kalu chunga akhut angap ma taona eineipi ji ahi ati chu. Kanun eingailut dan dan chu kahethem pon ahi ati chu. Nepali ti nuisat tah in hinkho kana mang jin ahi ati chu. Ahile ipi hung ti tam ti teng ahile kanu hi, khatvei hi Pathen thu angai ngai ahile, ahung pengthah nasatah Pathen Lhagao Theng houpina ahin nei in. Hijeh chun missionary ding hin akigon ahi ati chu. Bangladesh a che ding hin akigon ahi ati chu. Ahile chuphat a hin, kanu hin asei tan, boi, missionary a che ding kahi tan, Pathen in eikou hila, nungsun thei kahi tapon. Hijeh chun nangin jong neihin jui nang, missionary dingin che hite, atin ahi ati chu. Kanom tapon ahi ati chu. Hung pong kati, nanop le nang kichen, katin ahi ati chu. Kanu chu atao tho jeng, kanop lou hel phat chun kanu chun ipi sei em ti teng ahile, boi, khuta nahung talou ahi jongle, jing jingkal le, kapot ho beh, kei le kachangin, hoitah lam kajot thei pon. Kapot ho beh, bus parking chan hung thah pen, atin ahi ati chu. Henge, henge katin. Jingkal in ama hetlou kah in kana lhaidoh tan ahi ati chu. Kanu hin ache ding kona eihol, eihol hol jingin amitlhi toh apot. Hahsa sa kipuh in bus station chu ajon tan ahi ati chu. Le chomkhat jouva hin, kanu chu Bangladesh a missionary dinga chu boi jeh chun Assam a hin missionary dinga akoi tauvin ahi ati chu. Kanu chu amsunga chun Pathen natong in a, Pathen thun alhim lheh jeng, houbung mi hon angailu lheh jeng uvin ahi ati chu. Kanu hin lekha in thot jin, kasim nung kasimpi ngaipoi ati chu. Ahile, ama hi phem le nilhah khat Pathen thu asei jin. A testimony ho asei, mitlhi lou chun chun a Pathen thu ana sei dan ahi ati chu. Ahile ama hi kanu hi achat thei be lou ahi jeh chun, mission in ama toh umkhom ding ahin, numei chapang khat hi akoipeh uvin ahi ati chu. Ahile, hiche chun, kanu hin, eingailu behseh in lekha ajih in ahi ati chu. Lekha ajih, ajih, jih chu, ajih kim laitah hin, stroke avei jin, kanu chu athi tan ahi ati chu. Kanu hi athi tai ti ana sei uva chun, Kahung kingkhang tan ahi ati, ati. Kahung kingkhang tan. Kanun eingailut dan ho chu kalungthim a screen a hung kilang bang khan hung kilang jeng jung jeng tan ahi ati. Kanun eingailut dan chu kahet tan, kakap min, kakap min, chua chun Assam a kache tan ahi ati. Kache na hile, hapta khat jou lang pen kagalhung in. Kanu vang ana vuidoh tauvin ahi ati. Alhan chu na kakitisan a kakan ahi ati. Aumkhompi nu chu, nungah chapang nu chun lekha ahin pen. Lekha thot eijihpeh chu. Kaven ahile, kanun eingailut dan ngan sin, alunghel a kei ingai dan ho sese chu lekha ajih chu. Kamu tan ahile, kakap chuh chuh jeng tan ahi ati. Hiche chun kanu ngailut dan chu kahin kigeldoh tan. Ahivanga, henu, nei ngaidam o ti ding phat dong chu, kasei thei tama, aphat u se ana kile tan ahi ati chu. Hiche a kona chun kakithah semin. Pathen na phatah in kahin tong tan ahi ati chu. Tunin vang ji le cha hung kanei jin, Pathen houin thenga na katong in ahi ati chu. Inu ipa damlai sunga hi, ikipasah ding ahi in. Mi khenkhat in anu apa kipasah lou hin, anu apa lungnat natna hinkho amangin, athi tengle lhansong thupi tahtah adopeh jiuvin ahi in. Hiche jong chu akanna umlou hel ahi in. Adamlai sung uva ikipasah uva. Adamlai sung uva ikipasah uva. Hitin atou jeng u tin na. Adamlai sung uva ikipasah uva. Na. Athi phat le, lhansong doh hih jongleu hen. Ana pon ahi in. Hia chu, inu ipa damlai sunga hi ikipasah diuvin Pathen mina kahin tilna nom in ahi in. Tun lha in koi tabang khat, kanu kapa kaja thei pon, kanu le kapa lungnat natna hinkho kamang e ti um khah uva, phatah a ikingaito diuva Pathen mina kahin tilna nom ahi in. Mingol bangin um pou hite. Mi lunglhom ho bangin um pou hite. Chingthei tah in hinkho mang dingin Pathen mina kahin tilna nom in ahi. Bible ana sim u hite, Isaiah bung 1 chang 4 na. Nam gilou, nam thanghoi, nam chonsete, amangthah nahi tauve. Nachonsetnan nasuhmang u ahitai. Pakai Israel Pathen theng, nadondauvin imacha sah louvin, nanung nangatsan tauvin ahi nahi. Pathen in asei Israel mite koma, nangho hi nam thenglou nahi tauvin ahi nahi. Mitheng tia kakou nahiuvin ahi nahi. Kidah umtah, jon thanghoina hinkho mang nahi tauvin ahi nahi. Pakai na Pathen nadondauvin, imacha sah louvin Pakai Pathen nakoi tauvin ahi nahi ti. Tunia jong hi, chulai a houbung mipite hon jong, imalam dol jouse a, deicha umcha cha, vetton umcha cha hinkho iman u ham ti hi pat kingaito diuvin kanom in ahi. Isaiah bung 1 chang 5 na chun, ibola dou mama nabol u ham? Talent namat be nom uvam Israel, naluchanga maha adim soh tan, nathin nalung anai, ati. Ipi dinga Pathen dou mama dinga ikisah nalai ding u ham? Pathen in eihin ve u hen lang khat, tuna Pathen dou mama nu le pa jaji dan he nailou ho, hinkho theng jong mang thei nailou ho, anop aninga hinkho mang nalai ho, Pathen in eive u hen lang hile, ichung uva hi maha dimset jeng ding, ithin u, ilung u na jeng ding ahi nahi. Hitabanga chu hinkho iman nalai ding u ham? Hijeh chun ka insung mite ho, phat inei pet uva hin, hinkho theng mang u hitin, chingthei tah in hinkho mang dingin Pathen mina kahin tepna nom in ahi nahi. Tuni lha nu le pa jaji ti dan isei ho jouse jong chu, tehpi tehpu ja ding dan toh kibang soh kei ahi. Ibon uva ahi soh kei jin ahi nahi. Thil dang vang kasei thei poi. Hijongle, amasapen a kasei thei vang chu, kei ka station a dinga vang chu, mi jouse koma katilkhouna thei vang chu, inu ipa jabol dan kichu ute kati nom in ahi nahi. Hijeh chun, nupa ho um ding dan, chon ding dan kei sei thei ahipon. Ahivang kasei thei cha chun vang chu, nu le pa kanei nalai jeh in, mi jouse koma kaseidoh nom chu, nu le pa nei nalai jousen, inu ipa jaji dan kichu u hitin, na, Pathen ging u hite ti chu Pathen mina kahin seidoh nom ahi nahi. Jing nikho tengle thanom tah in kikhom u hitin, jing nga divine service a thu kasei ding ho nasatah a, nangho jong natohkhah ding jong katahsan in. Kei jong hiche sermon hi kasei tengle mi tampi atohkhah ahi. Jing le thanom tah a ana ngaicheh dingin ana kigong u hitin. Kipa mama jingin. Ipi lhing mama jing Bible sei sim ding ho jong hung kigong ding ka tahsan in. Thanom ten jing le kigong ten, Sabbath school lang thanom ten lau ten, kikhom u ten na. Pathen cholngah nia, eiho jong kicholngah u tin, lhagao lama jong kicholngah u te ti chu Pathen mina kahin seidoh nom ahi. Pathen in ibonchauva ding Pathen in phatthei boh pi tauhen o, kakipah e.